Helo bawb, ys o dda i chi gyd. Croeso i bawb i'r drwm ac hefyd i bawb sy'n ymuno gyda ni ar-lein. A warm welcome to you all online or to the drum. The first thing I want to do is check that everybody who needs translation facilities can hear the translator. Ydy popeth yn iawn gyda'r offer cyfieithu? Pawb yn hapus? Iawn, felly ewn ni mlaen i groesawu chi i'r digwyddiad yma. Mae'n addo i fod yn ddigwyddiad dychrynllyd iawn o'r teitl. Gewn ni weld. Fi'n siŵr bod ni mewn dwylo diogel. Ni a Daniel ydw i, fi'n archifydd yn y Llyfrgell Genedlaethol. A ni'n lwcus iawn yn y Llyfrgell bod archif Aled wedi dod mewn i'r Llyfrgell. Felly, os hoffech chi ddod nôl rhywbryd i gael golwg ar yr archif, mae croeso mawr i chi wneud. Un cyhoeddiad bach arall hefyd, bydd y llyfr ar werth ar ddiwedd y digwyddiad, a mae problem bach gyda'r carden talu, ond bydd y siop ar agor. Felly, unrhyw un sy'n eisiau prynu llyfr ar y diwedd, os gallech chi dalu yn y siop, dyna'r ffordd i wneud ar y ffordd allan, so bydd hwnna'n iawn. Iawn, felly mae'n bleser mawr gyda fi heno i groesawu Aled Jones Williams. Mae Aled yn fardd ac yn lenor o Lanwnda ger Caernarfon, ond bellach yn byw yng Nghricieth. Enillodd y brif wobr drama yn Eisteddfod Genedlaethol 1994, a'r Goron yn Eisteddfod Genedlaethol 2002, ac mae ei weithiau wedi cael eu henwebu 6 gwaith ar gyfer Gwobr Llyfr y Flwyddyn. Mae 6 oedramau wedi cael eu darlledu ar BBC Radio Cymru, ac mae ei lyfryddiaeth yn cynnwys 16 o lyfrau, a mae'r llyfr diweddara, fel chi'n gwybod, ar werth heno. Mae'n bleser hefyd croesawu aelod o staff, sef Dafydd Pritchard, a mae Dafydd wedi ennill y Goron yn Eisteddfod Genedlaethol 1996, a mae hefyd wedi cyhoeddi 2 cyfrol o farddoniaeth, gyda'r diweddaraf, Deud Llai, yn cael ei rhyddhau yn 2024. Mae Dafydd yn gweithio fel rheolwr gwasanaethau ymchwil yn y Llyfrgell, ond mae gyda fe brofiad dros y blynyddoedd o weithio gyda nifer fawr o gasgliadau eraill yn y Llyfrgell. Felly, byddai'n trosglwyddo'r awennau nawr i Dafydd ac Aled i gael sgwrs. Bydd cyfle i chi gofyn cwestiynau ar y diwedd yn yr adeilad, byddwch chi'n cael meicroffon, neu ar-lein bydd Dan yn cyhoeddi'r cwestiynau. Ac felly, os newch chi groesawu Dafydd ac Aled, os gwelwch yn dda. Wel, diolch Nia am y croeso. Chroeso i bawb gen ni ac Aled hefyd i'r digwyddiad. Hapus hwn, gobeithio, beth bynnag. Mae dda gweld cynifer wedi dod, a mae yna nifer o bobl yn gwylio ar-lein hefyd, yn debyg, felly croeso i bawb. Da ni yma i ddathlu cyhoeddi'r gyfrol yma, y Dychryn Angenrheidiol, The Necessary Terror, teitl rhyfeddol. Ddown ni nôl at hynny ac at y gyfrol yn benodol yn y man. Ond o'n i'n meddwl falla i ddechrau, Aled, y byddai'n syniad illa di pawb ddim yn gwybod popeth amdano ti. Troi yn yr yrfa, dim popeth. Na, chdi'n gobeithio, de. Ond illa bydda rhyw gyflwyniad bach yn sôn, hynny di dy yrfa, hynny di dy yrfa, dy bywyd, ac wrth gwrs dy sgwennu, fwy penodol. Ia, dwi'n 70 lenni, oed yr addewid. A o'n i'n meddwl, chydig yn ôl lle, sut ar wyneb y ddaear dwi wedi cyrraedd 70. Nid bod amser di mynd hedfan, nid dyna beth dwi'n meddwl lle. Ond bod yna gyfnodau tua yn 90au hwyrach yn y 50au cynnar, na feddyliais i, swn i'm yn gweld bellach na'r blynyddoedd rheini lle. Ond dyma fi, dwi wedi cyrraedd cyfnod yn yr eglwys a chyfnod alcohol. Mae'r ddau rwsyd neu gilydd yn anwahanadwy.
O'na rhywbeth yn ymherthynas i fo'r eglwys, rhyngthon ni'n dau lle oedd yn wenwynig debyg, a be achubodd i ma siŵr gen i oedd yn y diwedd, felly mod i rwsyd neu gilydd yn medru sgwennu. A hefyd y theatr ac yn arbennig theatr Baracaws. Mae'n oledu iddyn nhw'n byr enfawr. Wedyn, dyma fi ac yn ddiweddar ffendio bod mod i'n diodda o cancer ar yr aren, colli'n aren, a mae'n rhywbeth sylfaenol am hynny, fwy na dim byd sydd yn chwildroi i'ch bywyd chi, deud y gwir. A 2022 oedd hynny, a mae siŵr bod pethau ar ôl hynny, 2022, wedi bod yn byr wahanol i mi. A hefyd genedigaeth un wyr bach ac un wyres, ac un arall ar y ffordd. Mae hynny hefyd yn gwneud byd o wahaniaeth. Hynny di dwi'n daid y lle. A mae hynny'n meddwl, be mae hynny'n feddwl, sut dwi'n byw hynny. A felly, mae'r blynyddoedd dwytha yma wedi bod yn byr wahanol i bob dim arall. Mae deg dweud, mae'n siŵr, mae fel drafodydd o lle ges i sylw yn y lle cyntaf. A chryn sylw a llwyddiant. Yn cynhyrchu stwff gwahanol i bawb, ond i nifer o bobl. Ond wedi cael gwrandawiad, a wedi cael cynulleidfa, swn i ddweud. Dwi'n mynd am oedd yn naturiol i mi fynd i'r ddrama. Mae hynny'n naturiol oherwydd hyd y dydd heddiw lle rhywbeth i glwad ydy iaith i mi. A dyna be welas i yn ymlynyddoedd cynnar am hwn i, dad yn berson plwy, a bob bora Sul fydda fod, wedi dweud yn geiniau weithiau bobl, maddiwch i mi os chi wedi gloen o blaen, fydda dad yn mynd i'w dressing room yn yr eglwys, a fydda fo'n dod allan mewn lifrau fel actor. A wedyn fydda fo'n mynd at yr allor a fydda fo'n perfformio y fonolog brydferth ofnadwy yma. Iaith, y llyfr gweddi gyffredin, William Salisbury, a iaith William Morgan, a wedyn o'na gynulleidfa, gynnu plis yn fod mama fi lle. A mae siŵr gen i, oedd yn naturiol i mi fynd wedyn i'r ddrama, ac yn naturiol i mi fynd i'r fonolog. A mi oedd na rhywbeth ar lais yn hat. Yr enw oedd yn cael ei ddeud i sibrwd wrth gwrs oedd mae cancer ar y dyn yma. A mi hynny rhyw ddychryn i mi, ac oedden nhw'n meddwl fel ma nhw di plan bach yn dall dim byd lle mae plan bach dall bob dim. A beth bynnag fydda mam fel rhyw amddiffyniad, fydda mam yn medru dynwarad pobl, oedd hi'n dynwar etraig dan gamp. A fyddai'n dynwarad personiaid, a fyddai'n dynwarad plwyddolion wrth ddod â'r bwyd at yr bwr bwyd, cinio lle, ac yn ddi-fael yn dod ar greifi yn llais Archesgob Cymru Gio Williams, bob amser fydda hi'n gwneud hynny. A rhyw fath o ryw amddiffyniad oedd hynny. A mae siŵr bod i wedi ddarganfod mae yna wahanol eisiau mewn un person, a dyna'r fonolog. A hefyd yr awydd yma i roi llais i rywun oedd wedi colli llais. Da ni yn esau at y gyfrol, ond yn cymryd chydig amser i gyrraedd fanno, lle. Ond erbyn hyn, o ran llenydda, wedi troi at, rhyddiaeth, ond fwy erbyn hyn, stori fer, a rhai hynny'n yn fyr iawn, a barddoniaeth. Wan, fydd ysdi yn amlwg fel bardd yma tro gyntaf, am ni yn 2002, pan Enillodd y Goron yn Hyddewi. Ni eisiau gofyn, dwi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn yma. Oedd ti yn sgwennu llawer o farddoniaeth cyn hynny? Wel, pen o'n i fach, dim fach, yn y arddegau cynnar, fyddwn ni yn sgwennu rhyw benillion
Ac un o'r cyhoeddwyr oedd Enid Morgan yn y llan, a fyddwn ni hefyd yn gyrru at John Eilian, gyrru'r pytia yma iddo fo i'r Herald Gymraeg, a fydda'r pethau fel o'n i 13 oed, a mi sgwennas i ryw gerdd o'r enw Agape. Be o rywun 12 oed yn neud yn sgwennu cerdd am Agape? A wedyn oedd hi yna, a wedyn mewn cronfachan y gwylod oedd Aled Jones Williams 13 oed. Felly hwnnw. A wedyn oedden ni'n gyrru rhyw bethau i'r fanner, a fydda Trawl Gwyn Irfil yn olygydd, a mi ges i un gerdd, o'n i'n meddwl oedd yn pyn o gamp, yn Taliesin. Ac pwy oedd y golygydd dwad, dyn mawr anodd i blesio, ac o'n i'n meddwl dwi wedi blesio fo. A fel arall, dyna fo wedyn, do na ddim cerddi fel y cyfryw. Mi ath i'n dawel ac o'n i'n sgwennu rhyw bethau'n farddonllyd iawn. Ond wedyn fydd o Thawelon. Do. A chipio'r goron yn Hyddewi. Ac mi oedd hi'n wahanol i unrhyw brydes arall sydd wedi ennill y goron erioed siwr o fod. Ond dwi'n cofio'r ymateb yn dda iawn ar y pryd, a dwi'n cofio clywed sgwrs, o'n eitha dig, dweud chwir, chos o'n clywed sgyrsiau rhwng rhai beirdd ddylaw bod yn well ar y maes, oedd yn ddim hyd yn oed o bosib wedi darllen y gerdd ar y pryd, yn eitha dilornus ac yn ohoni hi, ac yn eich ymwneud i'n ysgawn. Oedd yr ymateb yna, oedd och gen ti? Wel, mae pob yn dweud, ia, mae'n wahanol rhywbeth. Dwi rioed wedi'n dati sgwennu'n byd gwahanol lle, fel am wedi digwydd. A tra dwi'n cwestiwn, diolch yn wahanol, dim yn wahanol. A mi sgwennas hon, dwi'n meddwl i mi ddeud peth gwirion, ond bod i wedi sgwennu hi mewn deuddydd, wel nad o deuddydd gymerodd i roi ti fo'i gilydd. O'n i sgwennu rhyw bytia ynghynt, a rhyw bethau felly ohoni, a phenderfynu gyrru hi. A mae siŵr gen i mo'n rhywbeth sobor o naif yna una hefyd, yn meddwl na fysa na neb yn adweithio i hon. A dyna fo, mi ges yr peth, a mi es mewn pob diniweidrwydd i dderbyn y goron, a wedyn mi o'n adwaith wedyn. Ac be nath hynny mi am ni iddo fo wneud un hwyrfrydig braidd i rannu barddoniaeth wedyn. Dwi'n meddwl, am gyfnod, beth bynnag. Ac mi oedd hynny falle'n rheswm pam nad ydy'r cerddi sydd... Un o'r rhesymau pam nad ydy'r cerddi sydd yn y gyfrol yma ddim wedi gold... Wel, heblaw am y rhai sydd yn chwaer gyfrol i hon mewn gwirionedd. Fatha llynedd, ie. Reit rownd, mae warth i chi gael hon hefyd. O hynny yn rheswm dros beidio cyhoeddi? Wel, be fyddwn ni'n neud oedd sgwennu rhyw lyfrynau wedyn gyrru nhw lle. I wahanol bobl. Ond yna ddau reswm, wrach bod hwnna'n un ohonyn nhw, ni mae'n ymddiriad wrach ynddyn nhw lle, ond hefyd am i bod nhw yn y bôn yn gerddi crefyddol i natur. Ac felly, o'n i'n meddwl, dos neb a diddordeb yng Nghymru yn y math yma o beth. Felly, was i mi gwneud nhw fel hyn ddim lle. Ac mi, reit ar cychwyn, mi gael cynnog ag emyr llew afal arnyn nhw a penderfynu creu facsimile o un gyfrol cerdded yr hen lwybrau lle a wedyn honno. A wedyn mi ddoth ambell un a fentras i gyrru ambell un i'r cylchgrawn o'n i'n meddwl fysa yn pethau hyn, sef y treithodydd. A mi oedd Denzil Morgan yn gwneud hynny. A wedyn mi gath Wynn hyd iddyn nhw, a dyna sut ath i yn ymlaen. Doedd fawr ots gyda i am gyhoeddi fel y cyfryw, os dwi'n berffaith onast lle. Felly y cwestiwn ola lla cyn dod at y gyfrol i hun.
lle fydda ti'n gosod y hun os o gwbl yn y byd barddol sydd ohoni yng Nghymru heddiw? Dwi'n im wrach bod o'n fwy o gwestiwn i lle fysa'r cylch barddol yn yngosod i lle. Dwi'n siŵr iawn i fod yn berffaith onast. Mae yna ambell i beth na i... Mae yna gerddi. Dwi'n bod amser yn dod yn ôl at ddwy mewn dau gau weld o un. A gweddi'r terfyn Saunders Lewis ydy'r llall. Mae rhyw dynfa at y ddwy yna bob amser. A wedyn, mae'n bell i gyfrol yn dŵad ac os gai ddeud, mae deud llai yn un, lle mae rhywun yn meddwl, o ia, mae yna enaid tebyg yn fan hyn, felly. Chwarae gwmpas efo rhywun fel, dwi'n siŵr na chwarae gwmpas di'r term chwaith, hefo rhywun fel Eros Bowen, a hefyd, pen o'n i'n ysgol Dyffryn Anlla, yn athro Saesneg i am gyfnod oedd John Williams Jones. A mi oedden nhw'n ddosbarthio, a mi oedd ddylanwad o'r na i'n fwy nag o'n i feddwl. Ac yn y dosbarthiadau Saesneg, fydda fo'n sôn am, enghraifft, gyda ddosbarth ar John Donne, neu John Don fel oedd o'n mynd i dweud. A fydda bob math o bethau'n dod i fan hyn, ac yn sydyn mi ddudodd rhywbeth am angryffus, a mi dod hen fardd sal di meddwl fo, oherwydd cwbl mae'n neud ydy rhaffu adnodau. A mae rai bod hynny wedi dylanwadau neu, a bod wedi cadw'n glir lle, ond yn ddiweddar dwi wedi mynd yn ôl at angryffus. Ac yn rhyw gweld... enghraifft, mae'r adnod welen sefyll rhwng y myrtwydd yn lle mae o Secareian yw'r la. A be mae angryffus wedi wneud efo'r emyn, maen nhw'n ddau beth hollol wahanol. Mae di mewn oli rhywbeth, a mae di dod allan o ffwrnas profiad. So felly dwi'n dod ôl i mewn o, lle dwi, ar hyn o bryd, lle symud angryffus am ni. Ac eto ti'n deud yn fan hyn, yn hon, dwi'n credu, nad oes i'n modd sgwennu emyn go iawn heddiw. Na, dwi'n meddwl bod. Mae yna rhywbeth am hwnna. Dwi'n gwybod, mae'n ymdebygu rhyw pastish, mae'n ymdebygu i rhywbeth pen... Mae'n anodd i esbonio fo, ond pen ti'n darllen emyn gan angryffus neu gan Williams Pantycelyn, ac ti'n darllen emyn gyfoes enghraifft, mae'r gwahaniaeth yna. Mae yna rhywbeth am, fe rhaid rhoi mis yna fo, ond mae yna rhywbeth yma, a mae'n nelo fo rhywbeth a dymder profiad. A'r gynulleidfa? A'r gynulleidfa hefyd, yn sicr. A dyna ni wedi cyrraedd felly yn eitha saclus at y gyfrol ei hun. Mae yna un person sydd ddim yma heno yn anffodus, sef Wynn Thomas, sydd wedi cyfieithu'r cerddi yma i'r Saesneg, a maen nhw'n gyfeithiadau gwych iawn, dwi'n credu. Maen nhw'n gweithio fel cerddi eu hunain, ond maen nhw'n driw iawn i'r gwreiddiol. Ond dydy Wynn ddim yn dda, felly ni'n dau sydd yma heno yn unig. Be di hanes hon, sy'n faint i dod i fod? Ie, byddwn ni'n glythyru fo, hefo Wynn, ac yn anfon cariad mawr ato fo o fan hyn heno. Mi roedd y cyfeithiadau mi. Dwi wedi cyfeithu'r rhain a beth ydych chi feddwl lle. A wedyn, wedyn ond dweud mae gennau ffrind Ali Anwar o'r wasg Foundation. Ac mae o'n awyddus i'w cyhoeddi nhw. Ac felly dyna yn sicr. A felly mi roddodd hynny rhyw fath o ryw, dwi'n gwybod, oedd o'n brofiad od, cyfrol pwy ydy hi. Ar un wedd, ia fi sgwennodd y cerddi, Wynn gyfieithodd ac yn nhw sydd wedi mynd ar ôl pob dim, a felly dwi wedi bod rhyw hyd braich oddi wrthi hi ar un wedd, lle,
Yn hynod o falch ohoni hi. Ac fel wyt ti'n dweud, Dafydd, dyn nhw'n bethau hawdd i'w cyfieithu, dwi'n meddwl, oherwydd mae di'n licio hollti geiriau rhyw, mae'n cael geiriau eraill allan ohoni a rhyw bethau felly. Ond mae Wynn wedi medru gwneud hynny, a wedi medru dal yr pethau bach ar cywasgu a falle, ond dwi'n dal i fel cyfrol Aled a Wynn ydy hi. Alla fydd yn syniad i ni gael ti ddarllen cwpl ohonyn nhw rwan, falle, fel cyflwyniad i bobl sy'n heb agor y gyfrol eto. Gael syniad o'r math o beth. Sgyn ti rhywbeth? Na, dewis di. Dwi am gyfeiriad sy'n llun, falle, nes ymlaen. Oce, na chdi. Gen mod i di agor ar hon, felly. A mi ddarllenau'n Gymraeg ac yn sydd ar cyfeithiad, ia? Efo hon, yr unig un mae Wynn wedi rhoi o troed nodyn arni hi, sef tudalen 30 a 31 ydy hi, lle. Teitl bob un yn wrth gwrs, Cragen air, arf yng nghlust, gwrandawaf, nid trai, ond gair llanw. Wedyn yn y Saesneg, shell word. To my ear, I listen not to the ebb, but the flood tide of a word. Dyna'r unig le lle mae Wynn wedi rhoi i esbonio wrth gwrs y gair llanw, sydd wrth gwrs golygu, fel mae fod i dweud, fill a word neu flood word. Un arall, mae'n 28 am o. Wedi'r storm yn baglu ar draws canghennau ystyron. Codaf lanternau tywyll y geiriau i ddiffodd dweud. After the storm, blundering over the branches of meaning, I raise the dark lanterns of words to snuff out speaking. Anodd gwybod lle ddechrau o ran y cwestiynau, pa drefn i gofyn nhw. Na i holi hyn, falle. Ar gyfer pwy maen nhw, be maen nhw fod i wneud, oes y bwrpas penodol iddyn nhw? Fel arfer pennau mae sgwennu drama wahanol sy'n sgwennu drama i gwmni gynulleidfa. A pen dwi wedi bod yn sgwennu pethau rhyddiaeth, dwi wedi bod am fasta dweud, wel i mi dwi'n sgwennu nhw, a dyna i'r rhannu nhw fo chi, os da chi eisiau nhw. Mae'r rhain, sylweddol as i go sydyn yn yr penodd y cerddi ma'n a dwad, a ma'n nhw'n dwad nhw gyflym lle. Bo yna bwrpas iddyn nhw, bod di eisiau rhannu nhw. Bod yna rhywbeth am ddeffro. Ac i'r genedl Gymraeg ma'n nhw, dwi'n hoff iawn o Morgan Llwyd, lle. A Morgan Llwyd efo llythyr i'r Cymru cariadus. Wel, deud i wir yn onast, post-it notes i'r Cymru cariadus, dyr ein. Maen nhw mor fyr, lle. Ond bod y syniad yma o ddeffro'r trosgynnol eto. O fedru daid ylwch mewn werth i chi edrach ar hyn eto. Da chi wedi gau o'i lawr mewn materoliaeth, mewn cyfalafiaeth, mewn lot o bethau. Ond bod
angen agor allan a just mynd i mewn, a dyna i diben o deud y gwir. Mae yna i ddefnyddio'r gair, mae yna ddiben cenhadol iddyn nhw. Nid pyn o sioc i rai, ond mae yna ddiben cenhadol iddyn nhw. Felly mae nhw ar gyfer unrhyw un sydd yn fodlon darllen wedyn, ac ystyried. Ydyn, ac os o rhywun eisiau gwybod am be man, wel, am yr hyn y gall iaith i wneud. Dyna'r peth, lle. A lot o bobl yn dweud, sgynnau mor geiriau, wel, dyna'r drwg de, sgynnoch chi mor geiriau, ond mae swyddogaeth bardd neu swyddogaeth llenor ydy rhoid y geiriau. Dyna'r does am diban arall i llenor, ond rhaid y geiriau i rywun. Ac felly mae lot wedyn yn dweud, wel chi, dwi'n mynd i mewn i'r tawelwch, wel dwi rioed wedi fod yn fan o dawelwch le. Yn yr ystyr yma lle bod geiriau'n dod i ben, wel nac dyn, mae geiriau'n dal yna. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael yn hudo gan fel cenedl falla, gan frawddeg Gwenallt, gwaen i adnabod y geiriau heb adnabod y gair. Wel, dwi'n ni'n welodd Gwenallt eiron i hynny, geiriau di hwnna i gyd. A fedrwch chi ddim adnabod y gair os na ganddoch chi eiriau. Mae o'n syml fel lle, a pwrpas rhain ydy nid disgrifio, nid mewn unrhyw fodd bethau, ond bod nhw rwsyd neu gilydd yn symud o'r neilltu lle, mwyn gadael rhywbeth i mewn. Dyna'r peth ar unwedd, i'r geiriau, mae'n bwysig lle. A hefyd, peth arall gen i ydy, maen nhw'n gerddi i'w clywed yn sicr, ond maen nhw'n gerddi i'w gweld. Maen nhw'n weladwy, hynny di, mae'n bwysig gen i hynny o'r llyfrau nath argraff fawr yna i oedd hwn smentio sentiment gyn Angharad Price. Sôn mae hi am feirdd concret fi yna. Ond am yr ein a chi, da ni rhan fwyaf do'n ni gonhen wan i gofio fel y gystadleuas cerdd concret yn y 60au yn Eisteddfod Genedlaethol. Lle o'na racsians, wannwl fel sydd lle. Ond cerddi gwleidyddol ydy'r cerddi concret. Oedd y beirdd concret yn sgrifennu mewn Almaeneg ar ôl y sioa ac yn penderfynu fedra ni'n gwneud hyn. So felly sut da ni'n mynd i wneud hyn. Felly mae'n rhywbeth gwleidyddol amdanyn nhw. A felly ma' nhw i'w gweld. Ma' nhw i'w gweld. A felly dwi am i fobl just weithiau peidio darllen hyn ond edrych yn nhw. Cofn, bod yna rhywbeth yn digwydd. So, ia. Dyna, ond i bawb ma' nhw. Dwi eisiau dod nôl at y busnes tawelwch na. Cyn hynny, dwi'n meddwl Wynn Thomas yn hyn yn cyfeirio at ddol nhw y beir concret. Sure. Ond mae hefyd yn sôn am bobl fel Emily Dickinson, William Carlos Williams hefyd, dwi'n falch o fel dynnu. Di hynny wir, dwi'n meddwl? Dwi'n gwybod bod ti'n dipyn o fan o farddoniaeth Americanaidd, ti'n cael o'n fwy democrataidd falla na rhai traddodiadau. Yndw, mae'n rhywbeth am dano fo lle. A da chi'n darllen yn ball gerdd Americanaidd, da chi'n dweud, mae hwnna'n gerdd yndi. Alla pobl dweud amdano, mae hwnna'n gerdd yndi. Ac yn enwedig Emily Dickinson. Dwi'n hoff ddifri fel Emily Dickinson. Oherwydd bod ti cerddi bychan wedi cywasgu yma, da chi'n meddwl be ar wyneb ddeir sy'n dymlaen fan hyn o an lle, a'r bywyd preifat oedd ganddi hi. A bod eitha wedi sgwennu rhyw bethau a digwnio nhw a anghofio amdanyn nhw a rhyw bethau felly. A dwi yn licio hynna.
a William Carlos Williams rhy fath yn cyflwyno delweddau de. Just y ddelwedd a gadael iddi hi, dim byd arall, dim esboniad fel y cyfryw, ond y ddelwedd yma, ac fel wyt ti yn ei ddilyn o'n ac yn y Gymraeg ac yn mynd i dy ffordd y hun efo fo, Dafydd. A felly, ia, mae'r hynna yn sicr yn ddylanwadau. Mae gan Wynn Thomas, wrth gwrs, fel ni'n sôn, gan fo'r agair i neu nodiadau sydd gan fo ar y blaen fan hyn. Ond mae hefyd mae'n gyfraniad gan Rowan Williams, sydd yn amlwg yn meddwl yn uchel iawn o dy waith di. Ac o'n i wedi cymryd yn gynnes hawl eich bod chi'ch dau'n ffrindiau, ond falle sydd i llun, a ddech chi roed i cyfarfod. Rioed. Felly mae edmygedd o hynna ti wedi yn fwy mewn gwirionedd, gan nad oes, diolch yn cyfrannu ar bod ti'n ffrind. Na, rioed yr unig gysylltiad rhyngthon ni oedd Eisteddfod sydd Ddewi. Ro'n i yn cael y goron a mi oedd o'n cael ei dderbyn i'r orsedd o'r tu ôl i mi. A 2 hala balw, un am y brydes a llall bod o'n dderwydd. Gan ei fengelws gar. So, ia. Ond na, da ni rioed wedi cyfarfod. Rioed. Mae'n anorfod am ni fod Wynn Thomas yn cyfeirio at RS. Neu, Ronni fel o ti'n nabod o hwnna. Yn hiclo i, mae'n rhaid i gyfod. A hynny di, beth amlwg i wneud fan ni, 2 gyn glirigwr yng Ngogledd Orllewin Cymru yn Ysgobaeth Bangor o fanno. Ond doedd gen ti ddim adnabyddiaeth fawr ohono chwaith, hyn amser ges ti'n ei gwmnio. Hares. Mi oedd o... mi ges i... Pen o'n i'n coleg diwynyddol, o'n i wedi darllen, dwi'n mynd aman ar gyfrol hom yna. Mae'n anodd iawn i ddeud di. Neu Laboratories of the Spirit. A mi sgwennas i ato fo o'r coleg diwynyddol. Be o'n i, rhyw 2 neu fath felly. A dywch mi ges lythyr yn ôl. A dwi'n dyfynu o'n ho. Mae'r lythyr yn y Mangor yn yr ganolfan rwan. Lle yn dweud anwyl gyfaill. Yr wyf yn cyd yn deimlo a chwi am y blynyddoedd, be oedd y dwch, am y blynyddoedd blwng ac anifyr fydd o'ch blaen yn yr offeriadau. So, do'n i'n mynd ordeinio to. Wrth gwrs, meddwl fo, yr hyn sy'n rhaid i ddigwydd ydy offeriadaeth i dal. Yr eiddoch yn gywir R.S. Thomas. A wedyn, rhyw fora Sul oedd hi, a ni newydd wedi port, tua 1998 falle, wbeth fel la. A dyma'r warden i mewn, a dyma'n dweud, mae R.S. Thomas, a Mrs. Thomas yn y gynulleidfa fel. Ac o'n i'n siŵr iawn, dylwn ni groesawu fo, cos o'n i'n gwybod nad oedd yn licio pethau fel la. Dwi'n be nes i lle, ond yn o'r oedd o, a mi ddoth, a mi oedd o wedi dod i eglwys Port, oherwydd oedd o wedi mynd i eglwys arall. Ac dwi'n gofyn pam ddysach chi gwybod bod ni wedi mynd i'r eglwys arall, mae'n mynd i'r eglwys arall. Oherwydd, ac oedd chi be'n meddwl fo, ges i lyfr a 10 papur hefo'r llyfr. Gwahanol bapura efo darlleniadau ac emyna. Wel, da chi'n misio mond un llyfr, ac o'n i'n gwybod mae un llyfr, so ni'n gael o fan hyn. A dyna ti sydd ddoth o lle. A mi ddudodd rhywun wrtha i, o'n gwlad llun ar y pryd, a dyma fo'n deitha i, gwrandwch Aled, mae'n dall bod Ronnie Thomas yn dod ata chi. Gwrandwch Caer o Gyngor gyda'i, mynd fo, pidiwch a sôn am na barddoniaeth na chrefydd efo fo. A mae fi'n meddwl, oce, iawn. Wel, be arall, da chi'n di sôn R.S. Thomas lle, a darin ni rioed sôn am na chrefydd na barddoniaeth. O'n i'n dyno pan nad der hen Betty Thomas, oedd dipyn oedd yna, so yn sôn amdano fo fel Ronnie Boy, de. Ac o'n i'n meddwl bardd mawr ma a Ronnie Boy. So o'n i'n meddwl, ia, so dyna chi.
Ond mae gen ti ddarlun gwych ohono yn derbyn y cymyn. Oes mai. Mae yna yn y gyfrol Damian Wolford Davies sydd wedi chyhoeddi, mae yna gyfres o dreisoda. Gyfrol o The Experimenting with an Amen. Mae'r teitl yn debyg, dwi'n cofio beth oedd i. Lle mae yna un traethawd yn fanol gan John Barney sydd yn dweud Ares Thomas yn atheist mancwad i'r gair, sef un sydd ddim wedi cweit cydnabod anffyddiwr di, ond mae anffyddiwr ydi go iawn lle. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi cael ei hatab yn dda gan neb i fod yn berffaith o'n as lle. Anyway, so a felly mae'r ddeuoliaeth yma, dwi'n meddwl, yna fo fel yno fi fy hun lle. Ond, un peth, pen, dwi'n di bod mewn eglwys a dwi'n di gweinyddu ystalwm iawn, mae pob offeiriad gwerth wael lle yn nabod i bobl trwy dilo. Ac felly, pe mae pobl yn dod i dderbyn y cymyn y fan hyn, be da chi yn ei weld ydy'r dilo. A da chi'n gwybod, o dilo, beti di hynna, dilo, hynna di hynna. A bod tro efo Ronnie Thomas, oedda chi yn gweld i ddilo fo, wa rwan ta, sut dwi'n gwybod hyn, dydw i ddim, ond dwi yn gwybod hyn. Dilo crediniwr oedd yn derbyn y cymyn yna. Dilo crediniwr oedd nhw. Beth bynnag arall oedd yn ymlaen, dyna be oedd nhw. A dwi wedi dal at hynny, beth bynnag ydy'r amwysedd arall, dilo crediniwr oedd hwnna. O ran eich barddoniaeth chi'ch dau wedyn, dwi'n gweld rhai bethau debyg, llawer sydd ddim, falle. Hynny ydy, mae Ronnie yn teddi fod yn sinigaidd ac yn eitha blin ac yn anfodlon ac yn weld rhywun gweld walfrics pan mae'n chwilio am ryw oleuni neu wirionedd neu rhywbeth. Yeah. Dwi ti ddim. Mae Io'n teddi sôn am absenoldeb. Yeah. Ti yn dod yn ôl at y tawelwch yma, ti'n cyfeirio at dawelwch. Diolch bod ti'n dweud yn gynharach, ti'n fel licio tawelwch, yn ei syni fi radda, oherwydd gen i hoff gerdd fan hyn, un ohonyn nhw. Ond beth bynnag, mae'r tawelwch yn cynnig posibiliadau. Dydy'r absenoldeb ddim. A dyna'r gwahaniaeth. Mae'n siŵr gen i, a dwaith ydy'r nerbyn tawelwch gyda i ydy y bobl sy'n dweud ydy geiriau am gwerth lle. Wel, ydy ma nhw. Dych chi'n bethau hynny, ac mae wrach dylwn ni fod ydy dweud rhywbeth arall, mae mydandod ydy hwnna, dyna'r peryg mawr, dy'n mydandod, ond yn y tawelwch. Absenoldeb, ia, mae rhaid mi gyfadda, dwi rioed wedi profi trosgynoldeb, dyw beth bynnag, da chi isio i alw fo hi beth bynnag lle, absenol. Mae yna bresenoldeb yna trwy'r adag. Dwi rioed wedi profi'r absenoldeb yma. A dwi'n methu'n lan a gwahaniaethu rhwng absenoldeb ac anffyddiaeth. Dwi'n yn gwybod beth yw'r gwahaniaeth yn iawn. Dwi'n siŵr bod na mewn athroniaeth ar ryw bethau felly, ond dwi'n bersonol rioed di medru gwahaniaethu. Y gerdd yma, diw di ddeitl y gyda llaw. Iwch, dyna chdi sioc. Fallen ei hon, pam y meddyliwn dy fod mewn rhyw dawelwch? Mewn tawelwch, mae geiriau o hyd yn crwydro'r lloriau mewn slipars. Yn blant bach ar flaenau traed yn rhedeg i loftydd i gilydd. Felly dydy tawelwch ddim yn dawelwch yn unig. Na. Mae pethau'n digwydd mewn tawelwch. Siwr. A dwi'n credu eich bod hwnna eitha conolog. Dwi'n iawn i lot o beth sydd yn y gyfrol yma. Yndi. Pen wyt ti'n gwrando ar dawelwch, wyt ti'n gwybod pethau.
A felly, yndi, ac mae'r geiriau, fel wrth o ddelwedd lle, o lledeg i lofftydd i gilydd, ac mewn slipas y geiriau lle, bod nhw'na hyd a ma pethau'n digwydd. Wel, maen nhw'n brofiadau, mae delweddau dyn nhw, maen nhw'n brofiadau dirithol iawn, Yndyn. yn ddomestig iawn yn yr achos. Wel, hwnna o'n i, a di bod ar ei ôl o hyd, ydy yr gair domestig. Bod y profiadau, mae rhywbeth am absenoldeb sydd ti'n hiriogaeth, hiriogaeth pwt i cant neu rhywun fel allu, bell o fyd pobl. Tra mae hain, plan bach ni slipas, hwnna mae'r delweddau gobeithio y gegin gefn dyn nhw. A'r sbench, fel nhw'n dweud yn Tangrisian, Stiniog, a'r delweddau wrth law, de. A dwi wedi cael lot o ddelweddau oddi wrth y plan bach wirion ar weires. Lot ohonyn nhw, lle. A mae'n meddwl adyla hi fod, ti'n cyrraedd y trosgynnol, i gwrdd, wannol sbiwch. Na. Mewn, llanast, geiriau, blocs, plant, a rhywbeth o felly. Ac un arall fan hyn, nid tawelwch sy'n ti fan hyn, ond tywellwch gair, fel tanio matchen ar gornel stryd y frawddeg, yn goleuo nid i eglurder, ond drwy greu cysgodion. Yr un syniad eto, bod yn y swelwch ni yn y cysgodion, mae'r pethau mae'n digwydd, a mae'n rhywbeth hanfodol yn fan honno, lle. Ac mae yn y bôn bod o'n rhywbeth am ddirgelwch yn y bôn, lle, bod pob dim, bod yn meddwl, mae'n rhaid chi egluro i mi, rhofwch ddew am ei gredau, lle. Neu bod bob dim yn eglur, wel na, mae bob dim yn yr cysgodion a beth sydd yn digwydd yno, a chysgod geiriau i hynna'n, nid yno gymaint i hystyro nhw, ond be mae gair yn feddwl yn emosiynol. Bod o'n dod a'i bagiau hefo fo'r gair mae'n llawn o bethau o dyfywyd ti lle. Dyna i ystyr, ond diw'n yn bwysig. Be sy'n y bagiau nilo'r gair ydy'r peth? Ie. Yna lot o bethau yna hefyd. O'n eisiau mynd at yw bwynt, mae'n hwnnw wedi diflannu ar ola. Un cwestiwn. Mae amser yn hedfan. Ond ni as hon bod cyfle i bobl ofyn cwestiynau ar y diwedd. Os di pobl eisiau gofyn cwestiynau rwan hefyd, mae crysach chi'n neud, codrych llaw fel y meic atoch chi, achos mae pobl gatre eisiau clywed y cwestiwn hefyd. Un cwestiwn bach, mae'r cerddi'n llafar iawn, sydd yn rhywbeth cyffredin ydy wrth gwrs. Ond di hynna ddim yn gwneud nhw'n hawdd nac di. Wyt ti'n meddwl bod yna ryw elfen ddeallusol yn perthyn yr hein hefyd? Dos modd i osgoi, felly? Wel, swn i'n gobeithio bod, lle. Dwi'n misio taflu yr ymenus o neilltu o fas yn byd, lle. Dwi'n cofio, maen nhw'n dwad o rwla, de. Cydded rhan Gynarfon rhyw diwrnod, lle, a mae gen Gynarfon iaith i hun am bres, dim rwan, lle mi ar yr peth decimalisation dinistrio iaith Gynarfon, oedd yn bechod, lle. Ond y gair am beth na di, am geiniog, di niwc, da. Ac o'n i'n meddwl, y gair diw hen geiniog, ydy o'n golygu'r un gwerth, lle. Ond os rhowch chi'r gair niwc a cariwch ymlaen, lle niwc gewch chi Eucharist yn diwedd, os newch chi hynna, werwan ta fe bobl yn dweud, ond na, mi ddoth yn ddigon naturiol gen i. Ac felly, ai ar ôl hwnna, lle mae'r cyffredin niwc
hen geiniog, gyn byd, di o ddim werth, hefyd erbyn rwan, hefyd, rhowch chi hwnna i mewn, a da chi ymwyd i'w cyrus lle. A felly, dyna, a mae o'n gofyn i chi feddwl, dwi cofio John Williams Jones eto yn dweud, da chi weld meddwl fo, feddwl chi fedru dweud a wedi darllen cer mewn un frawddeg am be mae'r gerdd yma. Ac o'n i'n cofio meddwl ar adag hynny. Nonsens di hynna. Mae'r gerdd yn fwy astrus na hynna. Ti ddim yn dy un frawddeg, neu fysa'r bardd i dweud mewn un brawddeg a dim dadra. Mae'n golygu defnyddio'r ymenydd, defnyddio, a fel mae Wynn wedi gwneud lle, sef mae fo wedi mewnoli'r rhain, ac mae'r cerddi Saesneg yn gerddi annibynnol yn ei hawl eu hunan. Mod i'n meddwl mae un gerdd sgynnau yn y diwedd, ac mae petala ydy'r cwbl hon, yr gweddill. Mae un gerdd sy'n yna. Rhywbeth sydd ysdi'n gynharach, hynny ydi ynglyn â pobl eisiau gwybod beth mae'r cerdd yn ei olygu. Hynny ydi, un o'n nghas bethau i hefyd ydi, mae pobl yn gofyn y cwestiwn, beth mae'n feddwl, beth ydi ysdyn. Mae yna gerdd gan Billy Collins, yr Americanwr, a dwi'n gweithio theitlau o'n. Ond be mae'n ddisgrifio ydi cerdd yn cael ei arteithio er mwyn tynnu'r gwirionedd allan o hynny. Ie, reit. Wrth gwrs yn sbwylio'r cyfan yn de. Siwr. Os na rhywun eisiau gwneud sylw neu eisiau gofyn cwestiwn, enid yna hyn. Jyst gael y meic. No. Dwi ddim wedi prynu'r gyfrol eto, yn edrych ymlaen yn fawr i'r darllen ni. O be di'r dychryn yma? Mae Wynn wedi cael gafal ar y Dychryn Angenrheidiol. Mewn un o'r cerddi eraill na dydyn nhw ddim yn fan hyn, fanno mae wedi dod. Mae'n amlwg a bod o wedi dewis hwnna fel testyn. Ond be ydy'r Dychryn? Rhyw ymwybyddiaeth mae siŵr gen i yn ryw ddirnadaeth bod yna rhywbeth wedi golli o'r trosgynnol o'r crefyddol. Ac mae yn y bon bod hwn yn ddychryn pur. Yn yr ystyr pen da chi'n mynd i gyfeiriad, wrach yn yr Hen Testament ydy'r un, os gwel i di fy ngwyneb i fe fyddi di farw. Hwna ydy'r dychryn. Ac mae'r syniad yma rwan yn enwedig yn y byd lle mae bobl yn sôn, ydych chi, dwi wedi ddefnyddio fo'n hun, dydw i ddim yn grefyddol, ond dwi'n hynod o sbrydol. Be ar wyneb dear diw mae hynna feddwl? Erbyn rwan. Dwi wedi dod i fan, dwi'n gwybod beth mae'n feddwl, ond yr unig beth fedra i feddwl ydy, i lot o bobl, diw yw henfo iawn. Wel na, ti o ddim, sori, mae yna rhyw ddychryn sy'n rhaid i gael yn fan'na, sy'n mwyn rhaid chi edrach ar y cosmos ei hun, sydd yn ddychryn pur. Ac eto o'ch plaid chi. Mae'r cosmos yn ddychryn, ond mae disgyrchiant yna sy'n eich cadw chi yn eich lle. Rhaid disgyn drosodd a mynd ar dipio ar lawr. Mae yna, mae yna rhyw ffeindrwydd yna. Mae'r ddau beth yna, a dyna beth yw'r dychryn. Ac o'n i'n meddwl, gret, mi ai am hwnna. Diolch yn ateb, ond ia. Mae'r gair terror rhyw raddfa'n uwch eto rwysyd, ynddi? Chos da ni ddeud, dyn ni'n Gymraeg yn grawn rhywbeth fel, o'n i wedi dychryn ei weld o. Ia. Yn heb weld rhywun ysol. Nid dychryn mawr ydy hwnna. Na ci. Mae dychryn yn fwy amwys. Ydy mae o. A mae'r terror o Saesneg yn grafach wrth gwrs. Ydy. Ond dwi'n dal at, ia.
mae rhywun, Rowan Williams, dwi'n siŵr, yn dod ar gair uniongred i mewn i dy drafod di, lle wyt ti bellach. Nid yr ystyr da ni'n arfer i gweld ydy hynny mewn gwirionedd, nag e? Na. Dwi'n meddwl mi wneud un camgymeriad sylfaenol. Dwi'n meddwl mi wneud sawl camgymeriad sylfaenol yn y mywyd nhw gorffennol. Ond mi yna un camgymeriad sylfaenol i gamgymryd uniongrededd a dogmatiaeth. Dwi'n meddwl hwnna di'r camgymeriad mawr. A rwan, gyn rwan gesyn, uniongrededd ydy, a hwn ydy iaith crefydd, wrth gwrs, a iaith y trosgynnol, ydy dau beth hollol anghymarus, hefo'i gilydd, heb, mewn paradox, heb fynd i'r naill ochr neu'r llall. Ac mae ystyr heresi ydy dewis un ar draul y llall. Ac mae y peth mawr am uniongrededd ydy y ffordd cwbl anghyfforddus weithiau o ddal deubeth anghymarus hefo'i gilydd. Dogmatiaeth ydy fi yn trio hwrdio'n nghefydd neu naliadau gwleidyddol neu rhywbeth felly arnoch chi. Ac mae yna'r ddau beth yn hollol wahanol a mi nes i'r camgymeriad sylfaenol yna. Felly dwi'n ôl hefo'r uniongred lle yn y diffiniad yna de. Oedden ni'n jocian cyn dechrau, mae'r ffordd mae'n debyg o Fachynllaeth ymlaen? Tal y bont. Ar gau. Wedi cau. Felly mae yna daith hirach reit rownd yn wynebu'r ddau ohonyn nhw ar ffordd o hynny. Dwi'n mynd i ddod â... Mae'n amser wedi hedfan. Mae pobl eisiau cyfle i gael panad, a sgwrs, a phrynu'r llyfr, a i aled i arwyddo. Mae wedi bod yn anodd iawn cadw o fewn pryn awr yma, achos mae yna gymaint i'w drafod mewn gwirionedd. Diolch o galon yn Aled am ddod, ac am y gyfrol yma a reit rownd hefyd. Mae'n bod yn rhaid i mi cael bod yma ac os ni sgwrs dros ginio y llun hefyd yn Nghrigiad oedd yn beth braf iawn. Felly, prynwch, darllenwch a dydwch wrth bawb bod ti werth i phrynu a'i ddarllen. A gai ddiolch i Dafydd am holi'r cwestiynau, yr wedi atebion mon cystal ar cwestiynau. A fyswn ni'n dymuno neb arall i wneud hyn ond chdi. A dwi o wylod calon dwi'n golygu hynny gan hefyd gofio gyrru atgofion at Wynn sydd ddim yn dda ac at Ali y cyhoeddwr hefyd sydd wedi cael just inviction mewn rhyw arwerthian llyfrau. Felly dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i Aled a Dafydd ar yw'n y drafodaeth. Ac hefyd i Wynn yn ei absynoldeb. Diolch iddo fe fyd am ei waith yn amlwg ac yn rhan bwysig o'r llyfr. Mi'n siŵr bod ni gyd nawr yn awyddus i ddarllen ac bydd cyfle i brynu ar y ffordd allan. Mae ychydig o gyhoeddiadau gyda fi cyn bod chi'n diflannu am digwyddiadau yn y llyfrgell wythnos nesaf os cai. Un o amgylch yr arddangosfa sydd gyda ni ar hyn o bryd, y pŵer a phortread. Digwyddiad yn dathlu pŵer y portread i adrodd stori hunaniaeth ar hunan, a bydd Manon Steffan Ross yma gyda Morgan Dowdell, Denver Ceisia, Sue Williams, Ania Painsil a Isabella Donis, y rhai o'r artistiaid sydd yn yr arddangosfa. Felly mae'r digwyddiad yna dydd Mawrth nesaf yn Oriel Gregynog ac hefyd ar Zoom. A wedyn ni dydd Gwener yn y drwm yn ôl fan hyn, mae yna ddarlith gan Murray Chapman am The Great Welsh Land Case. Mae hwn i wneud a Sir Edward Herbert yn fuan ar ôl iddo gael barwniaeth Powys yn 1587.
achos cyfreithiol arwyddocaol iawn a sefydlodd ei hawliau dros y tiroedd comin. Felly, os chi eisiau gwybod mwy am yr achos llys arwyddocaol yna, amser cynno dydd Gwener mae hwnna. Felly, diolch i chi am ddod heno, gobeithio welwn i chi nôl cyn bo hir, ac os newch chi ymuno gyda fi i ddiolch yn fawr iawn i Aled Jones Williams ac hefyd i Dafydd Pritchard. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Mae amser yn.